Изеннер. Изеннер, изеннер. Ізік чабызыңар, чабызыңар ізік. Прайзы ба? Катерина Евгеньевна читіре сағысса килер. Буквально маларын кирче. Чынада, кем кирген, пускай не обижается. Пӱӱн пістің чыылығда пір ле сурығ. Хайди піске чахсы чуртирға. Доклад итчең Мунзруктаев Пергал Иванович. Улуғлағ. Мунзруктаев Пергал Иванович. А пу чон ноға дее сых парды? Хомай искіче тіпчелер. Сині мағат истеген зе. А, хулахтары тунух. Я. Аарлығ. Ам хайди сірерні адаҷаң зе? Арғыстар сӧс модының сых парған. А господалар тегіс. Кӧйкістіг тее. Итсе дее, хайдағ сірер господазар? Сапогтың мында куфайкалап одырлапчазар. Что такое? Мин сірерзер по-простому айдадым. килгем. Мин Тельбреков. Суртлах Чонович Тельбреков. Минің мамам мына тӱгре оларча. Что такое? Ну, как дети, понимаешь? Ясно. Че пістің мында производственный собрание. Аннаңар посторонних прошу удалиться. Ага, аарлығ. Нинҷе чоохтаам, посторонних прошу удалиться. Что такое? Так вот. Да. Участковый. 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 Господин директор, Петр Иванович, изен, Майя. Собрание анда пасталғалы, мында уже удиры собрались. Что такое? Пу товарищке пістің клубтың изігін кӧзіт. Я, мин КПЗ как раз свободный. Ике прокурорскойда мин хонған, штраф тӧлеем. Син дее тӧлирзің. Ах, как раз. Че, сығар, сығар, давай. Сығар, давай. Сых! Сых! Тадарлар, демократия под угрозой! Вот мындағ диктаторлар, я! Чонға сӧс пирмейлер! Чоохтанзын, хучанның палазы полған, мында пос палазы. Прайзы чоох пирчепче, я? Ну, раз народ просит. Чоохтан, чоохтан. Ам син чоға хат кізі істеп чапсың. Орыстары. Слушай, слушаюсь. А син чоохтан. Так вот, мин сағынчам, раз мына самай на тадрались, ну, тадарлар же собрались, надо чоохтазарға хакас тілінең. Орта, орта. Я. Пістің республикада кӧп государственный язык. Орыс паза тадар. Так что пишите, девушка, на хакасском. Слушай, уже серьёзный документ. Министерствозар парар, министрлер кӧрер. Анда же хакасский не знаю. Это их проблемы. Олар хакасты чуртапчалар. Пускай хакасский язык изучают. Алай тадар министрін турғыссыннар. Вот и смотрим. Ладно. Пиши на хакасском. А син одыр сал. Олар пір-ікілеп соғысханнар. Чарғылирға кирек оларны. Мин дее сағынчам. Милиция кирек. Я. Пускай милиция разбирается! Участковый, что такое? Чоны орыстатча. Пу киректі надо милицияда істезерге. Хайда ол солған участковый? Пар. Участковый! Участковый, хайда? Хайда милицияда орыстатча? Господин директор, Михаил Иванович, Чонның малын прай кічіс пайылдыр. Я. Син пірдее оғыр туттың ма? Ағаа, план туры оғыр килген. Мин аны толдырып сыххам. Кирек полза, прайзын. Прайзын минің мына списогымда. Ошты план сай пирерге чарабас. Прайзын халибеге одыртсарыс, кем тоғынар? Одыр салбас. А, мин сағынғанда, я, надо андағларны пос алынҷа чік салып турарға. Господа! Піс пеер ползам, сарах пар полбассың. Коррупция надо бой давать! А піс тізең, ӱдір-ӱдір оғырлапчабыс. Орта. Я! Сен узы пір нинҷе пістің халғанҷы пӱтінде оғырладың. А пастар айда кӧрче, оғыр должен в тюрьме сидеть. Слушай, син піске собрание иртірерге пирерзің ме, алай пирбессің ме? Ну, как дети, понимаешь, пастағызын основной докладтарны итсеңер, соны кем ниме хынчаны чоохтаңар. Вот, самбар. Так, участковый, ну, порядок там, да. Ну, как дети, понимаете. Раз истер, пӱӱнгі кӱннең сығара экономить полып пастир. Орта, орта. Кем за это предложение? Холларын кӧдіріңер. Охо. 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 Тӱзіріңер. Ам холларын кӧдіріңер, кем против. Охо. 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 Единогласно. Пастал единогласно. Ну, раз единогласно, андағда піс ӧӧн сурығзар айланчабыс. Ӧӧн сурығ пістің мында: хайди піске ахча ит алар.